Welcome, it's a new for YouTube channel here. Tsatanetsatane wa Mpungwempungwe Waku Dpp. Chaka cha 2023, chakhala chaka chosautsa ndi chotopetsa kuma membala komanso anthu otsatira chipani cha Democratic Progressive Party DPP chimene mpaka pano akuchitsogolera ndi Peter Mutharika. Kuchipaniku kwakhala kuli mbali ziwiri, imene mbali ina ndiyomwe imangotsogoleredwa ndi Kondwani Nannkhumwa komanso mlembi wamkulu wakale wa chipanichi Grezelder Jeffrey. Ena anali mbali ndi monga Cecilia Chazama, Nicholas Dausi, Mark Botomani komanso Ralph Jooma. Mbali inayi kuli mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika, Bright Msaka, Shadrik Namalomba, George Chaponda ndi ena. Kusagwirizana kwawo kunapangisa kuti mbali ya Peter Mutharika dzichita mikumano ina yowachotsa ngati membala achipanichi, koma mbali ya Kondwani Nannkhumwa yakhale kudalira mabwalo a milandu amene nthawi zambiri muchakachi anali mbali yawo. Pa 6 December mchaka cha 2023, mbali ya Kondwani Nannkhumwa potsatira chigamulo cha bwalo la milandu chokakamiza chipanichi kuchita msonkhano wawo waukulu pasanathe masiku 90, inachititsa msonkhano wa komiti yayikulu ya chipanichi ku Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe, komwe mwa dzina anakhazikitsa tsiku la msonkhano wawo waukuluwo. Mu nthawiyo poyankhula mwathamo, Mayi Grezelder Jeffrey amene anali mlembi wamkulu wa chipanichi anati iwowa akuchita zimenezi kamba kufuna kulemekeza mchigamulo cha bwalo la milandu la dziko lino. Sipanathe tsiku ndipo mbali inaija ya chipanichi imene kusogoleredwa ndi Peter Mutharika inatulutsa chikalata chawo chodzudzula msonkhanowo ponena kuti anali machititso chabe poti mkumano wawo weniweni uchitikira kumangochi. Mukalatayi Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa chipanichi anachotsa Kondwani Nannkhumwa ngati wachiwiri wawo ku chigawo chakummwera, ndipo anawasankha kukhala mlangizi chabe, ndipo Grezelder Jeffrey anachotsedwa ngati mlembi ndipo anawasankha kukhala wachiwiri wawo ku chigawo chapakati, ndipo Cecilia Chazama anachotsedwanso pa mpando wawo woyang'anira azimayi mu chipanichi. Izi zinakwiyitsa mbali ya Kondwani Nannkhumwa, ndipo mwachizolowezi inapita kukamang'ala ku bwalo la milandu kuti liwathandize, ndipo pa 27 November mchaka cha 2023 bwalo likululi linatulutsa chigamulo chomwe sichinakomere Kondwani Nannkhumwa, Chazama ndi Jeffrey, ndipo linati atatuwa akuyenera kukhala m'maudindo awo amene awasankhawa popeza anachita zimenezi ndi mtsogoleri wa chipani chawochi. George Chaponda ndi amene anasankhidwa kulowa m'malo mwa Kondwani Nannkhumwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakummwera. Mary Navicha anasankhidwa kukhala woyang'anira azimayi mchipanichi kulowa m'malo mwa Chazama, ndipo Clement Mwale ndi amene anasankhidwa kukhala mlembi wamkulu wa chipanichi. Posakhutitsidwa ndi chigamulocho, mbali ya Kondwani Nannkhumwa inakatenga chiletso chonena kuti atatuwa asasunthidwe m'maudindo awowa, koma jaji wamkulu ku bwalo lalikulu Howard Pemba anawakana ponena kuti sanaonetse kuti ali ndi nkhani yomveka posumira chipani chawo, ndipo jajiyo mu chigamulo chake anatinso atatuwa asadandaule popeza angosunthidwa chabe ndi kupatsidwa maudindo ena mu chipani chomwecho, popeza Article 10 ya malamulo oyendetsa chipanichi imanena kuti mtsogoleri akhoza kusintha membala aliyense pa udindo wake ndi kumusankha pa udindo wina. Kwa iyeyo anati Peter Mutharika sanaphwanye ufulu wawo powasankha maudindo ena. Galata za kubwalo la milanduzi zinaonetsa kuti mbali ya Nannkhumwa inakadandaula kuti Peter Mutharika alibe mphamvu zowachotsa mu chipanicho, ndipo alibenso mphamvu zosankha komanso
kuchotsa aliyense pa udindo, koma bwaloli linawakana zimenezi. Izi zidabwitsa kwambiri kuona mabwalo a milandu mdziko muno akukana pempho lawo, popeza mu chaka chonse cha 2023 amati Nannkhumwa akapita kokamang'ala ku mabwalowa zomwe amafuna zimatheka. Chigamulochi chitaperekedwa a Charles Mhango amene amayimira Peter Mutharika anali wokhutitsidwa, ndipo anati tsopano Mutharikawa alandira ulemu umene amayenera kulandira. Ndipo loya amene amayimira Kondwani Nannkhumwa apita m'minjale anati jajiyo analakwitsa zinthu zina popereka chigamulocho, ndipo akachita appeal pa 3 January mu chaka cha 2024. Bwalo lalikulu mdziko muno la Supreme Court of Appeal linakananso pempho la Kondwani Nannkhumwa lofuna kuyika chiletso pa chiganizo chimene anachita a Peter Mutharika powasintha maudindo awo mu chipanichi. Mu pempho lawo Nannkhumwa, a Chazama ndi a Jeffrey amafunanso kunena kuti chipani cha DPP chisawayitane kukaonekera ku komiti yosungitsa mwambo. Mu chigamulo chake, jaji wa appeal Mai Dolphin Nyakaunda Kamanga anati pempho lawo linabwera mwansanga ku bwaloli asanamalize ndondomeko zonse zodandaulira ku chipaniko. Kamba ka chigamulocho, atatuwa pamodzi ndi a Mark Botomani amene ndi phungu wa dera la Zomba Chisi, a Nicholas Dausi amene ndi phungu wa dera lapakati mboma la Neno, anakaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi ku Edgewater Court mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi makalata amene analandira owayitana ku komitiyo omwe anasayinidwa ndi mkulu wosungitsa mwambo mchipanicho Aaron Phiri, anthuwa akuti akhala akunyozera utsogoleri wa Peter Mutharika komanso sakulemekeza akuluakulu mchipanichi. Article 6 ya malamulo oyendetsera chipanichi imati membala aliyense akuyenera kumvera chomwe awuzidwa ndi membala wamkulu wa chipanichi, ndipo gulu la Kondwani Nannkhumwa lakhala likunyozera. Kutsatira kukaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipani cha DPP kwa mamembala ena pa 3 January mu chaka cha 2024, chipanichi chinachotsa pa mamembala a Kondwani Nannkhumwa amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wake kuchigawo chakumwera. Mlembi wakale a Grezelder Jeffrey, a Cecilia Chazama, a Nicholas Dausi komanso a Mark Botomani, malingana ndi kalata imene inatulutsidwa ndi chipanichi pa 20 January mu chaka cha 2024, ndipo inasayinidwa ndi wofalitsa nkhani wa chipanichi mpaka dali pano a Shadrik Namalomba. Chiganizocho akuti chabwera komiti yayikulu ya chipanichi itakumana kutsatira mkumano wosungitsa mwambo uja. Anthu enanso amene achotsedwa mu chipanichi ndi monga a Ken Nsonda amene anali nawo ku mkumanowu wa pa 6 December uja, ndipo anakapezekanso ku mkumano wina umene unachitika ku Mangochi komwe iwowa anakapepesa. Ansonda akuti achotsa mawu awo amene anapepesa, ndipo pano achita zoti anthu amene amuchotsawa amve kuwawa popeza iwowa alimbana nawo. Auladi Musa ayimitsidwa kukhala membala wa chipanichi kwa miyezi 9, ndipo iwowa akukhulupirira cholinga cha chipanichi ndi kuwalesa kuchita nawo msonkhano waukulu umene uchitike chaka chino komwe kukasankhidwe adindo ena a chipanichi. Mpaka dali pano chipani cha DPP chili ndi malingaliro osankha anthu ena maudindo a anthu amene awachotsa mu chipanicho. Maudindo ndi monga mtsogoleri wotsutsa boma ku nyumba ya malamulo, udindo omwe unali wa Kondwani Nannkhumwa komanso mkulu wa komiti yoona zakawerengedwe kachuma ku nyumbayi omwe unali wa Mark Botomani. Izi ndi malingana ndi kuyankhula kwa Shadrik Namalomba amene akuti chiganizochi chafika popeza awiriwa simamembalanso a chipani chawo. Anthu ena okwana 11 ndi amene anayimitsidwa pa umembala wa chipanichi kwa miyezi 9, ndipo izi ndi kudzera mu chikalata chimene chinatuluka pa 20 January mchaka cha 2024 chomwe chimati akhala akunyozera utsogoleri wa chipanicho amene ayimitsidwa pa maudindo awo
akomiti yayikulu yachipanichi ndi monga mkulu woyang'anira masankho ku chipanichi a Henry Matemba, wachiwiri wake a Joseph Mavuto Kichali, a Kondwani Nannkhumwa komanso mlembi wachigawo chapakati a Shafi Khamisa, a Dumisani Lindani, Brave Mkwezalamba, a Mariam Chimbalanga, a Baxter Kita ndi a Lamek Rajab Malimba, a Ralph Jooma awachotsanso pa udindo wawo ngati mkulu woyang'anira zachuma ku chipanichi. Munthu wina amene wayimitsidwa ku chipanichi ndi Aulad Musa, ndipo mukuyankhula kwawo akuti izi zachitika pofuna kuti kumasankho a chipanichi amene akubwera posachedwapa ambiri akadutse popanda kupikisana nawo. Koma akatswiri ena oyankhulapo pandale mdziko muno adzazula mchitidwe umene akuluakulu a chipanichi achita ponena kuti a Peter Mutharika akuchita zakumva wokha. Anthu ena akunena kuti ku chipanichi usachitike msonkhano waukulu wosankha indo, koma a Peter Mutharika angoloza kuti awo ndi awo akhale m'maudindo. Pa 23 January mchaka cha 2024 Kondwani Nannkhumwa amene ndi mmodzi wa ochotsedwa ku chipani cha DPP atulutsa chikalata chimene akuti ndi wokhumudwa kuti mzaka zonsezi zomwe iwowa akhala kugwira ntchito yopititsa patsogolo mfundo za chipanichi, akuluakulu ena aganiza zowachotsa pa mpando pamodzi ndi anzawo ena kamba kusiyana maganizo pakayendetsedwe ka zinthu ku chipanicho. Iwowa kudzera mukalata yawoyi akukana kunena kuti zifukwa zimene awachotsera ndi zomveka, popeza zikuonetseratu kunena kuti awachotsera pa zifukwa za ndale. Popitiriza, Nannkhumwa akuti pamodzi ndi anzawo amene achotsedwawa akuti sasira pompo ayi, koma kufuna chilungamo kudzera ku bwalo la milandu mdziko muno ndi kunena kuti chilungamo chioneke pa nkhaniyi. Pomaliza, iwowa akupempha anthu akufuna kubwino kunena kuti akhale nawo limodzi pamene akuyesesa kuti chilungamo chioneke pa nkhani yawo.